amser maith yn ôl. Roedd llys Brenin y Cewri yn Wrecsam, yn lle mae Fairy Road heddiw. Dyma lle oedd llys Brenin y Cewri, ac oedd o'n enwog ledled wlad. Oedd o'n person mawr, wrth gwrs, oedd o'n cawr, a chrif, ond hefyd yn hael a mwyn, ac un tro penderfynodd y Brenin, nawn ni'n cael cystadlaeth ac yn gwahoddi mahogion o 4 ban o wlad. A felly daethon nhw, mahogion gorau o wlad, ac yn ei plith, mahogion y Brenin Arthur. Pan cyrraeddon nhw, gwelon nhw y baner i lliwgar yn chwifio, clwon nhw y Cewri i gyd yn gweiddi hwrre, a chafon croeso cynnes. Wel, oedd y tournament yn parhau trwy'r dydd, ac ar gefn ceffyl, a traed, gyda cleddyf neu gwaywffon bob tro. Mahogion y Brenin Arthur oedd yn fuddigol, a gyda nos, gyda gwledd arach, cafon ei anryddedu. Steddon nhw a ddwy ochr Brenin y Cewri, a oedd bardd y Cewri yn canu clod amdano nhw. Oedd pawb yn siarad ac yn canu ac yn yfed ac yn bwyta tan hwyr yn y nos. A felly, y bore wedyn, doedd mahogion y Brenin Arthur ddim yn codi yn gynnar, a dim tan wedi hanner dydd, tan oedden nhw ar ei ffordd adre, ac oedd taith eitha hir, ac a deud y gwir, oedden nhw'n dal ar llwybr pan oedd yn dechrau nosi. A pan oedd yn tywyllu, rwsyd, collon nhw y llwybr, ac yn hytrach na fod ar y llwybr, aethon nhw yn y gors, ac oedd y tir môn mwdlyd ac yn signo ar ei traed fel oedd eisiau boddi nhw, ac oedden nhw wedi dychryn braidd. A tan yn sydyn, rhywbeth waith eto o flaen nhw ymddangosodd llew enfawr, gwyn, bron yn llachar, yn sglenio yn y tywyllwch. A dyma'r y peth mawr yn agor ei geg enfa a rio. Oedden nhw i gyd siŵr, dyma'r munud olaf ei bwydau, ond doedd y llew ddim yn ymosod amdano nhw, yn hytrach oedd yn just sefyll yn sond yn edrych arno nhw. Felly, dyma nhw'n dechrau pendroni. A dwedodd yr arweinydd, ffrindiau, falle dim gelyn ydy'r peth, ond rwy'n i helpu ni. Falle mae Brenin y Cewri yn helpu ni. Allach chi'n cofio beth yw arfbais ar ei tarian. Llew gwyn sydd yn cynrychioli pa mor pwerus ydy o, fel Brenin yr anifeiliaid ydy Brenin y Cewri. Dwi'n meddwl, tybed, bod y Brenin yn gwybod rwsyd, da ni angen help, a wedi anfon ei anifail i helpu ni. Gawn ni dilyn y llew, a siŵr o fod, dyma'r y llew yn dechrau cerdded tipyn bach, just tipyn bach, a wedyn troi rownd yn edrych arnyn nhw, fel deud, wel, dewch, pam lai? A felly, oedden nhw i gyd yn dilyn y llew, tan doedden nhw perlla ddim wy yn y mwd, oedd yn signo ar ei traed a'r carnau ceffylau. Oedden nhw a tir galed, wastad, ac yn bo hir, oedd tirwedd gyfarwydd o'i gwmpas nhw, ac oedden nhw'n ôl a llwybr yn mynd adre. Dyma pawb yn edrych at y llew yn agor ei geg eto a rio, a wedyn toc, diflannodd. Ffrindiau, meddai arweinydd nhw. Da ni'n lwcus mawr. Pan da ni'n cyrraedd Palais Arthur, bydd pawb yn canu clod amdano ni, achos oedden ni'n fuddigol, ond rhaid i ni adrodd y hanes o beth sydd wedi digwydd wedyn, a mi pawb yn gwybod pa mor hael a pa mor mwyn ydy Brenin y Cewri, a oedd yn helpu ni pan oedden ni'n meddwl yn sicr oedden ni ar goch. A felly nathon nhw, ar ôl cyrraedd llys Arthur, a droddon nhw o holl hanes. Ac ers hynny, mae storïwr yn dal i siarad am Brenin y Cewri. Y daith
o Wrecsam. Dyma eich chwedl fo, a dyma ddiwedd y chwedl.